Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр ытларах хӑпартнӑ, халӑх йышӗ ӳснӗ. Кун пирки Шупашкар хулин аталанӑвне тишкернӗ май пӗлтерчӗҫ. Хӗллехи Олимпиадӑран тӑван тӑрӑха паян Лана Прусакова Шупашкара килсе ҫитрӗ. Вӗсем чи вӑйлисем, хастаррисем тата паттӑррисем. Шупашкарта чи лайӑх ача ашшӗне палӑртрӗҫ. Тӑвайсем вара ҫурт-йӗр тӑвассипе малта пыраҫҫӗ. Ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ, анчах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Сӑмахран, кунта ӗҫ укҫине конвертпа панӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫул район хыснине 25 миллион тенкӗ налук кӗмен. Налук тата пенси страхлав тӳлевӗнчен пӑрӑнса хӑш-пӗр предприятипе организаци вӑрттӑн шалу тӳлет. Ку ӗнтӗ патшалӑха улталани кӑна мар, ҫынсен социаллӑ лару-тӑрӑвне япӑхлатни те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн пуҫтарӑннӑ парӑма тавӑрса парассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ял ҫынни, хуҫалӑх тӗрекӗ. Пӗлтӗр районти аграрисем 3 инвестици проекчӗ хута янӑ. Тӑвай районӗнчи хуҫалӑхсем сӗт суса илессипе те малта пыраҫҫӗ. Муниципалитет сӑн-сӑпатне улӑштармалла. Ҫакна районта пурӑнакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр районта 5 проект пурнӑҫланӑ. Кӑҫал вара ялсенче пурӑнакансем 2 проект ҫеҫ хатӗрленӗ. Ҫитес ҫул вӑл ытларах пулӗ, шантараҫҫӗ тӑвайсем. Эпир иртнӗ ҫул, виҫӗм ҫулсенче ҫулсем сахал мар турӑмӑр. Кӗпер, халӗ хамӑр виҫҫӗмӗш кӗпер тӑваса пыратпӑр. Кӑҫал туса пӗтерсе ҫавсене парӑнсем юлчӗҫ тесе каласшӑн. Татса пӗтерсен тепӗр ҫулне Сӑртпуҫ енӗпе клубне ремонт тума ман сметӑсем пур, ҫавсене хатӗрлесшӗн. Район хыснине ӳстермелле. Муниципаллӑ программӑсене ӗҫе кӗртессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен умӗнче ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Паян Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри Следстви управленийӗн ертӳҫине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак должноҫра малашне 41 ҫулхи Александр Плотинин тӑрӑшӗ. 11 ҫул ӗҫленӗ Александр Мигушов нумай пулмасть Марий Эл Республикин Следстви управленийӗн ертӳҫине куҫнӑ май ҫак пукан пушаннӑччӗ. Патшалӑх гимнӗ вӑй-хал парать, чунра ҫӗкленӳллӗ туйӑмсем ҫуратать. Патшалӑх хӗсметӗнчи ҫынна вара яваплӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама хистет. Александр Полтинин Чулхулара 10 ҫул Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи следстви управленийӗн транспорт тытӑмӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Хусан аэропортӗнче пулса иртнӗ аварие тата Булгария теплоход инкеке лекнине тӗпченӗ. Александр Владимирович Чулхуларах ҫуралса ӳснӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи юридици институтне пӗтерсен нумай ҫул патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫленӗ, генерал-майора ҫити ҫӗкленнӗ, тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев Александр Полтинина ҫӗнӗ должноҫра ӗҫлеме ӑнӑҫу, саккуна пӑхӑнмансемпе кӗрешме вӑй-хал сунчӗ. Генерал-майор тӗрӗслӗх тата саккунлӑх хуҫалантӑр тесе пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлеме шантаратӑп терӗ. Паян ирхи 9 сехетре Шупашкара хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ чӑваш спортсменӗ Лана Прусакова килсе ҫитрӗ. Чукун ҫул вокзалӗнче ӑна спорт тытӑмӗнчи ҫынсемпе тата тӑванӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Пуйӑс килнине кӗтекен ҫынсем ытти чухнехинчен ытларах пӑлханчӗҫ. Чечек ҫыххисемпе вакун патне васкакан ашшӗпе амӑшӗ савӑнӑҫ куҫҫульне пытармарӗҫ. Инҫетри Кӑнтӑр Корейӑран килнӗ Лана Прусакова тӑван ҫӗр ҫине ҫитнине ӗненмест те тейӗн. Темиҫе кун каялла хӗр Олимпиадӑра слоупстайл енӗпе 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Финал тупӑшӑвне лекейменшӗн кӑштах кӑмӑлсӑр, пӗлтерчӗ ҫамрӑк спортсмен. Немного обидно, что не смогла показать. Хам мӗн пултарнине туллин кӑтартайманшӑн кӳрентӗм паллах. Пысӑк опыт илтӗм. Унта пулса курнӑшӑн савӑнатӑп. Вӑй-хал хушрӑм тесе шутлатӑп. Олимпиадӑра хамӑра тулли праваллӑ спортсменсем пек туйрӑмӑр. Ытти ҫӗршыв атлечӗсем те пирӗнпе хӑйсене йӗркеллӗ тытрӗҫ. Амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, хӗрӗ ӑмӑртнине пӑхма ҫемйипех тӑванӗсемпе ирхи 3 сехетре тӑрса ларнӑ. Ҫав тери пӑшӑрханнӑ. Ҫавах та Прусаковсем те, тӑван спорт шкулӗ те Ланӑпа мухтанать. Ҫамрӑк хӗрача питӗ вӑйлӑ хумханчӗ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл нумай та вот пӗр уйӑх калла Кубок мира ҫав соревновани, ну, ҫав халӑхсен хушшинче квалификаци выкӗртунчӗ. Пӗлетпӗр, вӑл хӗрача пултарать. Вот я думаю, ҫав ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх питӗ ҫав хумханнипе тепӗр ӗнтӗ мӗн ҫак атмосфера те пирӗн халь Кореяра мӗнле пулчӗ, ҫав япала те пӑртак чӑрмантарчӗ пуль те, ҫавӑнпа ҫавӑн пек вырӑн йышӑнчӗ пуль. Но эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Лана Прусаковӑн вара тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Тепӗр эрнерен спортсмен Швейцарие тӗнче кубокне ӑмӑртма тухса каять. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Йӗпреҫ районӗнче ҫӗнӗ йышши спорт мелӗпе тупӑшу иртнӗ. Унта пурӗ 40 ытла сноубордистпа йӗлтӗрҫӗ хутшӑннӑ. Сноукайтинг енӗпе ӑмӑртакан спортсменсем хамӑр тӑрӑхран ҫеҫ мар, Тутар, Мари республикисенчен, ҫавӑн пекех Мускав тӑрӑхӗнчен те килсе ҫитнӗ. Сноукайтинг спортӑн ҫӗнӗ тӗсӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Раҫҫейре вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче хӑй ҫинчен пӗлтернӗ. Ӑна серфингпа танлаштарма пулать, анчах та спортсменсем шыв тӑрӑх мар, юр ҫийӗн шӑваҫҫӗ. Пӗрре пӑхсан йывӑрри нимӗн те ҫук. Урасенче йӗлтӗр е сноуборд, алла вара ҫилкӗш евӗр парашют тытмалла. Анчах та тӗрлӗ хусканусем туса 3 сехетре 40 ҫухрӑм парӑнтарма чылай тар тӑкмалла иккен. Ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парас, спорта явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫар службине тӑма хатӗрлес енӗпе республикӑра кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн вара хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ иртет. Ку йӑла иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех пырать. Кӑҫалхи уйӑхлӑха паян Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗнче республикӑри мӗнпур шкулта паттӑрлӑх урокӗсем, тӗлпулусемпе ҫавра сӗтелсем иртрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫӗршыв пуласлӑхӗ вӗсен хастарлӑхӗнчен те чылай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Хӑй пурнӑҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен Маргарита Гордеева иккӗмӗш ҫул Шупашкарти полици академине ҫӳрет. Ӑста параппанҫӑ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑннине пӗлтерет. Эпир ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче парада хутшӑнатпӑр. Республика кунӗ е Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ пирӗнсӗр пӗр мероприяти те иртмест. Конкурссемпе ӑмӑртусем вара уйрӑмах килӗшеҫҫӗ. Вӗсенче эпир пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗмӗр. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртнӗ пысӑк уява тӗп хулара ӑс пухакан чи хастар ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Каччӑсемпе танах хӗрсем те сцена ҫинче кӗрешӳ ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн кашни шкултах паттӑрлӑх урокӗсем иртеҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫар хӗсметӗнче тӑракансемпе тӗл пулаҫҫӗ, ятарлӑ кинофильмсем пӑхаҫҫӗ. Паян Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче тимлекенсем Ҫеҫпӗл кинотеатрта пухӑнчӗҫ. Чӑн-чӑн арҫыннӑн хӑюллӑ та хастар пулмалла, Тӑван ҫӗршыва сыхлама хатӗр тӑмалла. Кун ҫинчен Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Асӑннӑ шкул Совет Союзӗн Геройӗн Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин паттӑрӗн ячӗпе хисепленнӗрен кунта ӑс пухакансем час-часах тӗрлӗ ӑмӑртусемпе вӑйӑсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫар училищине вӗренме кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ксения Лисицына, калӑпӑр, кадет шкулне пӗтерсен шалти ӗҫсен министерствинче ӗҫлесшӗн. Паян кадетсем Калининград облаҫӗнчи Балти флочӗ йышӗнчи Чувашия катер капитанӗпе тӗл пулчӗҫ. Артем Старков ҫамрӑксене хӑйӗн ӗҫӗ ҫинчен каласа пачӗ, катерсемпе карапсен моделӗсемпе паллаштарчӗ, Шупашкара килме яланах хавас терӗ. Ачасем те хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Усӑллӑ калаҫу хыҫҫӑн кадетсем «Офицеры» фильм пӑхрӗҫ. Ҫакнашкал уроксем ирттерни ҫамрӑк ӑрушӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем ачасене ҫӗршыва юратма, унпа мӑнаҫланма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме тата пурнӑҫ ҫулӗпе хастар утма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ирина Волкова, Борис Андреев. Шупашкарти «Спартак» спорт комплексӗнче паян ҫӗршыва хӳтӗлекенсен ячӗпе чи лайӑх атте фестиваль ирттерчӗҫ. Хутшӑнакансем хулари ача садне ҫӳрекен ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ. Ӑмӑртусем мӗнлерех иртнине пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева кайса пӗлчӗ. Паянхи ӑмӑртӑвӑн чӗнӗвӗ сывӑ ҫемьере сывӑ ачасем. Ҫирӗп сывлӑхлӑ ачасем ӳсни халӑх пуласлӑхне шанчӑклӑ тӑвать. Паянхи уявра кашни арҫын мӗн пур вӑйне хурса хӑйсен пӗчӗк ывӑлӗсене спортпа туслӑ пулма тӗслӗх кӑтартать. Эпир кун пек соревнованисенче пӗрремӗш хут заниматься тӑватпӑр. Татах та малалла заниматься тӑвасшӑн, чтоб тепӗр чух та хутшӑнмалла пултӑр ывӑлпа пӗрле. Юрий Гаврилов паян футбол вӑййине хутшӑнать. Ҫак паллӑ кунта унӑн мӑшӑрӗ те ахаль килте юлман. Вӑл упӑшкине трибунӑсем ҫинчен хавхалантарса тӑрӗ. Папа пирӗн самый лайӑххи. Эпир ӑна юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр. Уна малалла сывлӑх, юрату, телей веҫех. унпа пӗрле ҫумра пултӑр. Уява йӗркелекенсем Шупашкарти хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе хулари вӗренӳ управленийӗ. Кӑҫал ҫак фестиваль пӗрремӗш хут кӑна иртет пулсан та кунта 400 ытла ҫын хутшӑнать. Ҫакӑн евӗр фестивалӗн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Вӑл ҫемьен пахалӑхне ӳстерме тата пӗчӗк ачасене спортпа туслашма пулӑшать. Пирӗн ачасем ҫынсен мӗнлерех пуласси хамӑртан килет. Ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсене хамӑр тӗслӗхпе мӗнлерех пулмаллине вӗрентмелле. Спортпа туслӑ пулмалла, ҫирӗп сывлӑхлӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе пурӑнмалла. Ҫак уявран никам та асӑнмалӑх кучченеҫсӗр киле таврӑнмӗ. Кӑҫал ҫӗнтереймесен пӑшӑрханмалла мар. Ҫитес уявсенче те ҫакӑн евӗр фестивальсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Малалла сире «Мегастрой» гипермаркет умӗнчи Пӗтӗм Раҫҫейри ярмаркӑпа тата «Салют» культура керменӗнче сӗнекен ҫӗнӗ тумтирпе паллаштаратпӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Ене килнӗ ярмарка пӗрремӗш кун кӑна ӗҫлет-ха. «Мегастрой» гипермаркет умӗнчи лапамра халӑх вара пасарти пек хӗвӗшет. 30 регионтан килнӗ 70 предприяти хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче куҫ алчӑрамалӑх чаплӑ юр-вар сӗнеҫҫӗ. Сентресем ҫинче тӗтӗмленӗ, тӑварланӑ, чӗрӗлле шӑтнӑ пулӑ чӗлхе-ҫӑвара ҫуллаттарать. Качака сӗтӗнчен янтӑланӑ чӑкӑт ҫаврисем Абхази пуянлӑхне палӑртаҫҫӗ. Маларах кайсан вара Китайпа Инди улӑхӗсенче пухнӑ чей вӗретмелли чечек-курӑк сутаҫҫӗ. Юн пусӑмне чакараканни те, ыйӑх килтерекенни те, юрату авӑрне ӳкерекенни те пур кунта. Ӗҫме ҫумне ҫимине сӗнеҫҫӗ пылак сутакансем. Хӗвел анӑҫри халва, шерпет, пыл. Тӗрлӗ тӗслӗ мармеладсене вара хут курупкара та, кӗленче савӑтра та сутаҫҫӗ. Уяв кӗреки пекех илпеклӗ ярмӑрккӑра сӑйланипе пӗрлех кирлӗ тум-юмпа тивӗҫтерме пулать кирек кама. Тӗве ҫумӗнчен ҫыхнӑ кӗпесене, алсиш-нускисене Монголирен илсе килнӗ. Парнелӗх те, хуҫалӑхра харпӑр хӑй усӑ курмалӑх та кирлӗ тавар куҫ тулли. Ваттисем калашле, ҫиччӗ илтиччен пӗрре килсе курмалла. Ярмӑрккӑ нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлет. Ҫӗнӗ тумтир туянас тетӗр-и? Апла пулсан Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ «Салют» культура керменне васкӑр. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Хӗллехи е ҫурхи-кӗрхи тумтир хакӗ 3 000 ҫурӑран пуҫласа 4 500 таран тӑрать. Константин Региза ярмӑрккӑра иккӗмӗш хут иртнинче мӑшӑр валли пальто туянтӑмӑр, халӗ вара хам валли куртка суйласшӑн тет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 70-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлӗ япала суйласа илме пултарать. Более 3500. Кунта эсир 3000 ытла тӗслӗ тавар тупма пултаратӑр. Пӗтӗмпех хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗскерсем. Кӗске куртка кирлӗ-и, кӑшт вӑрӑмраххи, мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр вырӑнта тупма пулать халь. Мамӑкран та тӗве ҫумӗнчен ҫӗленӗ тумтир та нумай кунта. Сутуҫӑсем вара сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшма хатӗр. Скоро весна. Хочу себе. Часах ҫуркунне ҫитет. Эпӗ ҫӗнӗ куртка туянасшӑн. Ассортименчӗ пуян. Сутуҫӑсем питӗ тимлӗ. Хакӗсем ҫыртмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӗрре килнӗ май хӗллехи куртка та туянас шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Васкӑр тумтир ярмӑркки нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 2-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен каҫхи 19 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли килӗшнӗ тумтир суйласа илме пултарать.